Amang partalias na malo pargonsi nami. Asa alualuhon damang ma jo tu Amanta Martua Debata. Amanta Martua Debata do sisombaon jala sioloan, jala Amanta Martua Debata do na patupahon gulmit ni parngoluonta. Alualuhon damang ma jo. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Nuaeng pe naeng marsantabi ma hami tu amanta raja, inanta soripada, asa alualuhon damang ma jo tu sala ni amanta raja dohot inanta soripada. Mauliate ma pargonsi nami. Nuaeng pe asa Sianjur Mulamula inna Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Nuaeng pe asa isomba hami Amanta Martua Debata, marsantabi hami tu amanta raja dohot inanta soripada. Baen damang ma jo gondang somba i. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Nuaeng pe naeng mangaliat ma hami, asa anggiat liat gabe, liat horas di hami parniompu nami si Partaonan ni Borngin, anak dohot boru, bere, ibebere. Nuaeng pe baen damang ma gondang liat i. Goyang, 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 goyang. Pahibas raja nami, pahibas saotik. Iya. Pahibas. Baen ma. On nama i laengku, baen. Hei. Orjakhon ma isi. Pahibas saotik, pahibas. Mauliate ma di hamu pargonsi nami.